Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Allah'ım, selam sensin. Bütün kusurlardan salimsin ve herkes için selamet kaynağısın. Ey Celal ve İkram sahibi, bereket senin şiarın, ululuk da şanındır. Allah bütün noksan sıfatlardan münezzehtir. Bütün hamdü senalar O'nadır. Ondan başka ilah yoktur. Gerçek güç ve kuvvet, ululuk ve azamet, tahtının biricik sultanı Allah'ındır. Allah o ilahtır ki, kendisinden başka ilah yoktur. Hay'dır, kayyumdur. Kendisini ne bir uyuklama ne de uyku tutar. Göklerde ve yerde ne varsa O'nundur. İzni olmadan huzurunda şefaat etmek kimin haddine? Yarattığı mahlukların önünde ardında ne var hepsini bilir. Mahluklar ise onun dilediğinden başka ilminden hiçbir şey kavrayamazlar. Onun kürsüsü gökleri ve yeri kaplamıştır. Gökleri ve yeri koruyup gözetmek ona ağır gelmez. O öyle ulu, öyle büyüktür. Subhanallah, elhamdülillah, Allahu Ekber, La ilahe illallah. Ey kalpleri evirip çeviren Allah'ım, kalplerimizi dinin üzere sabit kıl. Onun ortağı yoktur. Ondan başka bir ilah da bulunmaz. Dönüş O'nadır. Biz ve bütün mülk Allah'a ait olarak akşama erdik. Kusursuz olarak yaratıp her tarafa saçtığı şeylerin şerrinden yerin üstüne düşmesin diye göğü tutan ve göğün ancak kendi izniyle düşebileceği Allah'a sığınırım. Allah'ım, senden imanda sıhhat, güzel ahlakla bezenmiş bir iman, peşinden felah gelecek bir muvaffakiyet, katından bir rahmet ve afiyet ve mağfiret ve rızanı diliyorum. Gökleri ve yeri yaratan, hem gayb hem de şehadet alemini bilen, her şeyin Rabbi ve sahibi olan Allah'ım, şehadet ederim ki senden başka ilah yoktur. Nefsimin ve şeytanın şerrinden, onun her türlü tuzağından, günah işleyerek kendi nefsime zulmetmekten veya bir başka Müslümana kötülük dokundurmaktan sana sığınırım. Allah'ım, senden başka ilah olmadığına, senin bir olduğuna, şerikin bulunmadığına ve Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin senin kulun ve Resulün olduğuna, seni hameli arşını, meleklerini ve bütün mahlukatını şahit tutarak akşamladım. Allah'ım, dünyada da ve ahirette de senden afiyet dilerim. Allah'ım, dinim, dünyam, ailem ve malımda senden affı, afiyet diliyorum. Allah'ım, ayıplarımı ört ve beni korktuklarımdan emin eyle. Allah'ım, önümden, arkamdan, sağımdan, solumdan ve üstümden gelebilecek tehlikelerden beni koru. Ayaklarımın altında derdest edilmekten de senin azametine sığınırım. Rab olarak Allah'tan, din olarak İslam'dan, Resul olarak da Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den razı olduk. Rab olarak Allah'tan, din olarak İslam'dan, Nebi olarak da Hazreti Muhammed'den sallallahu aleyhi ve sellem razı oldum. Allah'ım, sana sığınırım küfürden ve fakirlikten. Sana sığınırım kabir azabından. Senden başka ilah yoktur. Bütün vücuduma afiyet ver. Kulağıma afiyet ver. Gözüme afiyet ver. Senden başka ilah yoktur. Allah'a hamd ederek onu tenzih ederim. Gerçek güç yalnız Allah'ındır. Dilediği olur. Olmamasını dilediği de olmaz. Bilirim ki Allah'ın her şeye gücü yeter ve o ilmiyle her şeyi kuşatmıştır.
İslam fıtratı ve ihlas, tevhid kelimesiyle Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin dini üzerinde ve hiçbir zaman şirke düşmeden hep Hakk'a yönelen ve Müslüman olan atamız İbrahim aleyhisselamın milletinden olarak akşama erdik. Ya Hayyu ya Kayyum, rahmetin hakkı için senden yardım dileniyorum. Her halimi ıslah buyur ve göz açıp kapayıncaya kadar olsun beni nefsime terk etme. Allah'ım, adı anılmaya en layık olan sensin. Sensin yardım istenilenlerin en çok yardım edeni, güç sahiplerinin en şefkatlisi, kapısında bir şey dilenenlerin en cömerti ve verenlerin eli en açık olanı. Sensin her şeyin ortağı olmayan yegane sahibi ve hakimi. Sensin eşi ve benzeri olmayan biricik varlık. Senden başka ne varsa hepsi yok olmaya mahkumdur. Sana itaat bile ancak senin izninle olabilir ve sen isyan edenleri mutlaka bilirsin. Sana itaat edilir, karşılığını verirsin. İsyan edilir, affedersin. Her şeye en yakın şahit sen, en yakın koruyucu da yine sensin. İnsanların yaptıklarını yazar ve ecellerini takdir edersin. Kalpler sırlarını yalnız sana açar. Dolayısıyla her gizli sana ayandır. Helal senin helal kıldığın, haram da senin haram buyurduğundur. Din senin teşri kıldığın, emir de senin hükmettiğindir. Mahlukat senin mahlukatın, kul da senin kulundur. Sen Rauf ve Rahim Allah'sın. Göklerin ve yerin kendisiyle parıldadığı, yüzünün nuru hürmetine, sana ait her bir hak hürmetine ve sana el açıp dua eden kullarının hürmetine beni şu günün sabahında ve akşamında affetmeni ve kudretinle cehennem ateşinden korumanı diliyorum. Allah bana yeter. Ondan başka ilah yoktur. Ona tevekkül ettim. O arş-ı azimin Rabbidir. Allah'ım, sen benim Rabbimsin. Senden başka ilah yoktur. Beni sen yarattın. Ben senin kulunum ve gücüm yettiğince sana olan ahdime ve vaadime bağlı kalacağıma söz veriyorum. Yaptıklarımın şerrinden sana sığınırım. Üzerimdeki nimetlerini itiraf, günahlarımı da ikrar ederim. Beni bağışla. Zira günahları sadece sen bağışlarsın. Allah'tan başka ilah yoktur. Büyük Allah'tır. Başka ilah yoktur. Sadece Allah vardır. Allah'tan başka ilah yoktur. Onun ortağı bulunmaz. Allah'tan başka ilah yoktur. Hamd ve mülk ona mahsustur. Allah'tan başka ilah yoktur. Yüce ismi anılınca ne yerde ne de gökte hiçbir şeyin zarar veremeyeceği Allah'ın ismiyle ki o Semi ve Alim'dir. Yarattıklarının şerrinden Allah'ın tas tamam her türlü eksiklikten uzak kelimelerine, kelamına, kazasına, icraatına ve kudretine sığınıyorum. Haydi, siz akşama girerken, sabaha çıkarken Allah'ı takdis ve tenzih edin, namaz kılın. Göklerde ve yerde hamd, güzel övgü ona mahsustur. İkindi vaktinde de, öğleye girerken de onu takdis ve tenzih edin, namaz kılın. O, ölüden diriyi çıkarır, diriden ölüyü çıkarır ve ölmüş toprağa hayat verir. İşte siz de öldükten sonra böylece diriltileceksiniz. Biz de bütün mülk de Allah'a ait olarak akşamladık. Hamd Allah'a mahsustur. Başka ilah yoktur. Ancak Allah vardır. Onun ortağı yoktur. Mülk de hamd de ona aittir. Onun her şeye gücü yeter.''